Uphahla phezu kwentloko lilungelo uninzi olungalunanzanga nganto, kodwa amakhwenkwe amabini aziinkedama aseMntla Koloni ngumnqweno ongekafezekiswayo. Lamakhwenkwe amabini aneminyaka eyi-14 kunye neyi-16 bahlala kwigumbi langasese ukususela oko kwathi ityotyombe lawo kwiminyaka emibini edluleyo. Abakalubeki unyawo esikolweni kwaye ngoku bacela uncedo. Bakwimeko emaxongo kwaye badinga uncedo. Le ndlu yangasese yaba likhaya kule nkwenkwana nomntakwabo emva kokutsha kwetyotyombe labo kunyaka uphelileyo. Emva kwezantyalantyala zemvula nale ndlu yangasese ayisakhuselekanga, sekufuneka bancucalaze ukuze bafihle intloko. Uthi baziphilisa ngokuhamba bengqiba imali kubahlali. Umnqweno wakhe kwakhelwa indlu ukuze abe nako ukuya esikolweni. Abamelwane bathi bayazi imeko ebubugxwayiba yaba bantwana, kodwa abathathi ntweni. Uthi ingxaki yaba bantwana yaqala ukusweleka koomakhulu wabo, sebejikeleze imizi ngemizi, ingaske nokuba bakhelwe indawo yokuhlala. Isebe lophuhliso loluntu eMntla Koloni lithi liyitabathela amanyathelo le meko. Ooceba basekuhlaleni bathembisa ngoncedo, kodwa okwangoku abo bantwana basahlala ebugqwayibeni de kuvele umSamariya.